Merhaba, hoş geldiniz. Bugün, belki de daha önce hiç duymadığınız bir hikayeye dalış yapacağız. Hitler neden Louvre Müzesi'ne dokunmadı? Biliyorum, oldukça ilginç değil mi? Bu basit bir soru gibi görünebilir, ancak yanıtları düşündüğünüzden çok daha derin ve karmaşık. Bu sorunun etrafında dönen hikaye, tarih, sanat, siyaset ve insani karakterin çarpıcı bir karışımıdır. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nda bir hava kuvvetleri askeri olan Adolf Hitler, başarılı bir sanatçı olma hayaliyle yetişmişti. Ancak sanatsal yetenekleri, Avusturya Güzel Sanatlar Akademisi tarafından reddedilmişti. Peki bu, onun sanata olan tutkusunu azalttı mı? Hayır, aksine onun derin bir sanat aşığı olmasına yol açtı. Hatta kendi, ideal, müzesini kurma hayali bile vardı. Şimdi, Hitler'in Louvre'a saldırmadığına dair en yaygın teoriye gidelim. Bu teoriye göre, Hitler'in sanatı bu kadar çok sevmesi ve saygı göstermesi, onun Louvre Müzesi'ni yağmalamaktan veya tahrip etmekten kaçınmasının ana sebebiydi. Ancak durum gerçekten bu kadar basit mi? Bilindiği gibi, Dünya Savaşı sırasında Hitler ve Naziler, Avrupa'yı işgal ettikleri gibi, önemli sanat eserlerini de yağmaladılar. Bu arada, Louvre Müzesi'ndeki sanat eserleri Hitler'in dikkatini çekmişti. Ancak, burada durup düşünmek gerekiyor. Eğer Hitler gerçekten Louvre'daki sanat eserlerini istiyorduysa, neden onları almıyor veya müzeyi yağmalamıyordu? Hikayenin bu noktasında, Fransızların kendi sanatlarını koruma çabalarını göz ardı etmemeliyiz. Fransız hükümeti ve Louvre Müzesi'nin çalışanları, Nazilerin Fransa'ya başarıyla işgal etmesinden hemen önce, müzenin sanat eserlerini güvence altına almak için büyük bir çaba sarf etmişlerdi. Bu eserler, Fransa'nın çeşitli yerlerine, genellikle şatolara ve manastırlara gizlenmişti. Bu kapsamlı ve titiz çalışma, birçok sanat eserinin korunmasını sağlamıştır. Peki, Hitler neden bu eserleri aramaya veya bulmaya çalışmadı? Çünkü onun asıl hedefi, sanat eserlerini toplamak değil, tarihi ve kültürel kimlikleri yok etmekti. Bu, onun genişleme politikasının bir parçasıydı. Ancak, Louvre'in eserlerinin gizlendiği yerlerin çoğu, Hitler'in bildiği yerlerden uzaktaydı. Yani, Louvre'in eserlerini toplamak veya yok etmek için fazla çaba sarf etmek zorunda kaldı. Bu karmaşık olaylar zinciri, Hitler'in Louvre Müzesi'ne dokunmamasının nedenini ortaya çıkarıyor. Hem Hitler'in sanata olan derin saygısını, hem de Fransızların sanatlarını koruma çabalarını göz önünde bulundurduğumuzda, bu sorunun cevabı biraz daha netleşiyor. Ancak, bu hikaye aynı zamanda birçok soruyu da beraberinde getiriyor. Hitler'in sanatı ve kültürü ne kadar önemsediği, ya da önemsemediği konusu hala tartışılıyor. Aynı şekilde, Fransızların sanat eserlerini korumak için ne kadar risk aldığı da bilinmiyor. Bu hikaye, sanatın ve kültürün korunması ve saygı gösterilmesi konusunda bize birçok ders veriyor. Sanat, bir toplumun kimliğinin ve tarihinin önemli bir parçasıdır. Aynı zamanda, sanat eserlerinin korunması ve saygı gösterilmesi, bir toplumun değerlerini ve ideallerini yansıtır. Peki sizce, sanat ve kültür, bir toplumun kimliğini korumak için ne kadar önemlidir? Hikayemiz burada sona eriyor. Ancak, bu konu üzerinde düşünmeye devam edin. Sanat ve kültürün korunması ve saygı gösterilmesi konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düşüncelerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, hoşça kalın.